CFT, den un karta mandá 12 di mart pa e presidente di Kolegio Ehekutivo John Soliana, a kritiká fuertemente maneho finansiero di Openbare Lichaam Boneiru, OLB. El a indiká ku informashon finansiero pa nota van wijziging pa e di 4 kwartal di aña 2025 no ta sufisiente konfiabel ni verifikabel pa hasi un evaluashon bon fundá. Segun CFT, Boneiru ta bai den direkshon di un défisit provishonal di 5.4 mion dòler, pero no tin klaridat sufisiente riba motibunan di esaki ni e kambionan den entrada i gastu. E rapòrt di ehekushon tambe no a wòrdu integrá bon den e promé konsepto di kambio di presupuesto pa 2026. CFT ta pidi mas transparensia i splikashon, inkluyendo un presupuesto di vários aña mas kla, un hustifikashon di tur kambionan i korekshon di erornan den kuentanan. E meta ta pa mihó maneho finansiero i restablesé konfiansa den proseso di presupuesto. Segun e diputado di Finanzas Anthony Weber, durante un reunion resientemente entre CFT, Gezaghebber i e team di Finanzas di OLB, nan a presentá un nota van wijziging. Kaminda a kumpli ku tur rekisitonan ku CFT ta pidi. E resultado tabata hopi positivo. CFT ta mustra aprobashon pa e kambionan i a indiká ku nan lo emití un konseho favorabel. Esaki ta un paso importante pa e konseho insular aki na Boneiru. E karta, pa kuminsá, tabata un tiki onhandig formulá di parti di CFT. Nan mes a atmití ku esei no tabata e intenshon pa pone den e karta ku nan ta zeg op vertrouwen den maneho finansiero di Boneiru, di OLB kompleto. E intenshon tabata pa indiká ku nan no tin vertrouwen den e sifranan presentá den e ontwerpbegrotingswijziging. I pa esaki simplemente a puntra nos pa mas toelichting riba e sifranan aki. Pues nan no a duna advies negativo, un konseho negativo, ni positivo, nan a onthoud di duna advies, paso nan ta ke mas toelichting riba e sifranan. Mesora nos a pak esaki op, nan a bini ku CFT a bini ku tres konseho i ori, anto nos a pone esaki den un nota van wijziging, riba e begrotingswijziging, anto den e nota van wijziging aki nos a kumpli ku tur e rekisitonan ku CFT a pone den nan karta. Mesora nos a yama un reunion ku CFT, riba djabièrnè 19 di mart. Na e reunion aki tabatin management di CFT, tambe tabatin gezaghebber presente, direktora di BNO i tambe hefe di departamento di Finanzas. Huntu nos a sinta pa palabrá tokante di e diferente stapnan ku nos a bai tuma. Nos a presentá e nota van wijziging e dia ei mes. Nos a haña aprobashon mesora, nan a bisa si, nan a wak e nota van wijziging i indiká ku nos a kumpli ku tur e rekisitonan ku nan a pone den nan karta, den nan advies. Anto ku esaki nos por spera, OLB por spera ku un advies positivo, un konseho positivo riba e begrotingswijziging. Pues ora mi presentá esaki djamars ku ta bin aki, 31 di mart, lo nos tin un begrotingswijziging ku tin aprobashon di CFT. CFT mes a bisa ku nan ta lamentá ku nan a skibi e karta di e forma ku nan a skibi i ku esaki a kuminsá krea un konsternashon den pueblo, esaki no tabata nan intenshon i ku nan lo tene kuenta ku esaki den futuro. Pues esaki no ta na ami so nan a splika esaki, na tur hende ku mi a menshoná ku tabata den e reunion e djabièrnè 19 di mart. Pues awor aki nos tin aprobashon riba nos begrotingswijziging. CFT ya a kaba di indiká ku nan lo duna aprobashon una bes ku Konseho Insular keur esaki goed. Ku nan aprobashon di Konseho Insular nos por manda pa CFT, pa CFT manda pa BZK i nos por konta riba un goedgekeurde begrotingswijziging.